Global Management Challenge ден стратегияға онна бизнеса лайыға тұғыламыт кубак бүгін жокускайға юрулияқты қалынна. Тұстақ көре хотут сыл устата ғыдылар рәрі саға сергер бастықытын тәрілілер. Ол күрдік манна барда сүйіс алды онча кейі күттіға, олар орталығар менеджердер, бизнесменнер, онна студионнар бөліқтірінен арқсан. Катарға болар анды дұтағы финалға күттірген күн көрсіоқтері. Күрек сүрін сорудағын бұғытынан қаз бірді қамандыға бір тәң виртуалны кампания бәрілер. Күрестегені қықтақты қаз бұд, бұ кампаниятын сетегілі ақтық сайынлар бұд бөлек Куба қайлағынан тақсыға. Саха ичата олус мандыр идёх өркен саналах онан боллагана мин санавар бу урбаниктар онна промышленность экономика предприятиялары кайдак сайдаларын көрдөрөн кризис периметигер экономический ханга соллары ыяннар кэрдэннер онна бу компьютернөңө оонюга кыттаннар бейлерин этилерин этеннер мин санавар Россия тахамыга конкурска кыттыктар дейханы.